Ahok tei bukuk song ini 26 Desember 2020 Saturday eba ilem bakno ruksai sabat sal o sungsaro jung borok kubui engna musungo kaitorno naitukna musungma haino tini khoroksa bukuk Susma Debborma borik depa kamio kaitorni mung bai khlaiye kaitorno lobui tongnani bagui Pastor Sanjay Debbormani yakti khlaiye phalsaljate phola kathani mungui boro baptisma ongkha jeng obono saimano je o sungsaro tabukbo borok sungsaro borok sitra simia kahambo kobang mano tongo kaitorno naitokni rok kobang mano tongo tini kaitorno lobui resab laikha borige depa SDA church ni kaitorno kubui hinai lobnai mothani sini Kristo takokte bukuk song obno sing tini dadak sidak jeng mangpili mankha borige depa Nilai tong saudara sapi ukena